me call first your attendance, no? Engineer Bobadilla. Engineer Din Lasa. So may we request everyone to turn on your cam? Can you hear me, everyone? Yes, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Okay, so may we request everyone to turn on your cam, no, for before we will start the presentation of topics, no, from the assigned presenters. Engineer Bobadilla. Good morning, sir. Am I audible, sir? Yes, audible, but you have no camera. Wait lang, sir. Okay, sir. Si Engineer Din Lasa. Joining pa ata to, sir. Engineer Kila Twina. Engineer Wina. Engineer Lacuesta. Lacuesta. Laila. Good morning, sir. Present po. Please turn on your cam. Engineer Good Lacuesta. morning, sir. Present po. Engineer Laruga. Engineer Macasa. Engineer Macasa. Madilo. Engineer Madilo, good morning. Engineer Magto Lian. I think wala pa si Engineer Lian. No? Engineer Mingito. Good morning, sir. Present, sir. Good morning. Engineer Ponte. Lidian. Engineer Sampurna. Engineer Tagupa Mara. Present, sir. Engineer Tapulgo. Engineer Turalba. Engineer T. John Oliver. Wala. Engineer Ogsid. So far, 1, 2, 3, 4, 5. Tama ba ni? Pila pa mo ka po? 1, 2, 3, 4, 5, 6. I think 7 mo kasi wala na tawag. Okay, 7. 7. Okay, so we will start with Engineer Juan Winnie Kilat, no? Before maka-start sa Engineer Bobadilla. So by the way, no, I think you've seen, no, your midterm grade, no, mga students. So I hope no nga itong uban ng mga graduate students no mo catch up sa inyong mga requirements, no, and some of that students, no, from the list, no, makita ninyo ang inyong grade because na may mga requirements na wala ninyo ma-submit, wala ninyo ma-comply. So while you still have some time, so please do comply them. Otherwise, no, magpabiling yun na yung grado nga ingana mga graduate students. So you still have time, no, since wala pa man ang final term. You can still submit them and then you can still comply them the soonest possible time. Okay, so let's start with you, Engineer Kila. If you are ready, please,
let's start your presentation and later dayon si Nana si Ma'am Lian Magto, so she will continue the presentation of her topic. Okay, so Engineer Wilina, sa mga presenters, don't forget to turn on your cam, no? And then present the assigned topic sa klase. Thank you. So, Engineer Wina, you can start now if you are ready na. Excuse me, sir. Kanang naa daw problem si Engineer Kilat, sir, sa iyang audio. Kamulo pa siyang connect sa iyang audio, sir. I think we will start with you, Engineer Mark. No? If you are ready, please do present your assigned topic. No? Marag excited naman gaganina ngayon nang i-share imong PowerPoint. So later on, we will go back to Ma'am Lian and then si Engineer Wina Kilat. Thank you. So, am I audible po? Hi, sir. Audible ka, sir? And makita na ba akong screen? Yeah, yes, proceed, Engineer Mark. Okay. All right. Good morning, everyone. So today I will be discussing bolted and welded connections. So first is we have bolted connections. Ano ba pag sinabi nating bolted connections? So nandito, basahin natin. Most failures in steel structures occur due to poorly designed and detailed connections. So, kung hindi maayos yung pagkakadesign ng ating mga bolts, there is a possibility na mag-fail yung ating steel structure. And mostly, most of the failures actually is because poorly ang pagkakadesign and pagkakadetail ng ating mga connections. Members failures are relatively rare. Tama naman, right? Modern steel structures are connected using welds or bolts. Bolting with high-strength bolts has largely replaced riveting. So noon, yung ginagamit natin is itong tinatawag na rivets. So ito yung itsura ng rivets. But nowadays, we are using of what we call bolts na. So this bolt is hexagonal, mostly yung shape ng kanyang head, tapos meron siyang thread. Diba? Okay. So these are the examples of structures that uses bolts as its connection. So first is the steel bridges. So this steel bridges is located in Talakag, Bukidnon. So mostly sa mga bridges sa Talakag, Pangantukan, Kalilangan, most of those bridges are steel. And makita na to dire sa yung members, yung connections, bolts ang ginagamit nila. Okay? We also have the flyovers, diba, here in Puerto. So when we connect several wide beams, so we utilize bolts, diba, in their connections. Next is we have beam to column connections. So para ma-connect atong beam o column na connections, pwede mag-use og bolts. Pwede po ta magamit og welds, right? So as we can see here, sa tuang beam column connection, naatay ginatawag na end plate. Kani, end plate. Okay, para ma-connect na to ang wide flange diri. Tapos, diri na to ginabutangan og bolts. And pwede po mo gamit diri og stiffener, a transverse stiffener, this one. So that, man, continuous ang transfer of loading sa tuang diri nga portion. And also, pwede po na diri magbutang og steel plate along in this part. Then, we have bolts here. Bolted connection is more frequently used than the other connection methods. They are very easy to operate and no special equipment is required. So, for bolted connections, dili
pwede nga dili skilled, 'di ba? And also wala kay ginagamit diri nga equipment, 'di ba? So we have types of bolted connections. So ito yung mga types. First is we have lap joint. Now this lap joint is in single shear. Single shear meaning yung area na masi-shear o masisira is eto lang. This one. Next, we have butt joint. Pero kani nga butt joint is also in single shear. Why single shear? Kasi ito lang yung area na masi-shear. Isa lang ang area. And kung mag-analyze naging aning nga problem, isa lang na phase ang ato ang gina-consider or isa lang na portion. Next, we have butt joint pero double shear. From the word itself, double shear, double yung area na masi-shear. So in this portion, kani nga area sa bolt. Ana. And again, kanira pod nga portion atong i-analyze. Kung this is your force P, ang more resisting force diri is P over 2. And this right here po is P over 2. So nga na. Alright. Next. So what are the advantages and disadvantages of using bolted connections? So first, advantages, di ba? Ano kay mga advantages? First, easy rang installation ng a process and it does not require skilled labor or special equipment. Di ba sakto man sad? Next, more appropriate in field connections from consideration of safety. So when we are using bolted connections, di ba? Mas safe siya as compared to katong isa ka type of connection which is the welded. Ano man, walay fire and no electricity supply nga required. However, ating budget, hindi natin maiiwan na meron din tayong tinatawag na disadvantages. So, one of the disadvantages using bolts is that it's more difficult to design and detail weld connections. Eh kung sa welded, di ba? Length naman sa weld yung kinanglan na thickness na pwede rin. Pero kung mag-bolted ka, i-consider pa mo yung sa bolts, di ba? Dapat, based na sa calculation ng spacing, dili lang ka nga, okay, kanina, okay na guro ni, hindi na siya pwede. Okay? Never mag-design og bolts nga magpataka-taka. Okay? Kaya mo ba ng bangagan, di ba? Critical po ba ng cross-sectional area niya? So, yung ana. Next, bolt holes will reduce the section gross area and weaken the steel members. So, in this manner, atong bangagan dyan na ato ang ano no? Or mag-consider tag bolt hole diameter sa to ang steel member. And it may weaken, di ba, the strength of our steel member. And isa na siya sa mag-cause of failure. Unlike sa welded nga, unsa man, butangan na ni mo og, need na mo i-welded ang katong edges niya. Okay? Next, more material and space is needed or required. So, for instance, lisod ka mag-bolt or lisod magbutang og bolts kung naay member overlapping. Na, so, mo po ning disadvantage of bolts. So, natay mga parts sa bolts, no? So, natay head. Again, kaning head is hexagonal yung shape ani most of the time. O, hexagonal. Meaning sa hexagonal, regular siya nga kuan, polygon having 6 sides. Tapos, naputay washer dire, this one, tapos at the end, naputay washer, ay hato butangan og kaning ginatawag natog nuts. Diba, nuts. Then, we have here the body. O, kaning body, smooth na siya. Then, kani din nga portion dire, kung saan meron tayong murag mga scissors, is muna yung threads na ginatawag. Okay? So, dapat maka-familiarize na yung mga parts sa bolts. Kaya di ba niya, mag-mention ko mga threads, body, washer niya. Di ba? Wala takakuan. So, unsa na siya. So, at least, di ba? Maka-familiarize ta. So, for the bolts, ang pinaka-common na available sa to ang
common nga available, commercially available are eight muna siya ang mga types of bolts, and this is in accordance to NSCP code. So first is we have A3 bolt. So eto yun. So mostly no ato ang mga bolts na commercially available is na siya tatak kung unsa siya klase nga bolt. Let's say para sa ani kani nga bolt makaingon ka nga A307 bolt na siya kay naman siya tatak na 307A. Now kanus ana to ni gamito ng A307 ng mga bolts. So mostly ginagamit ni siya kung ato ang mga members kay handrails lang, mga railings, or mga members that are not taking too much loadings, diba? They are not subjected to severe loadings. Thus, they do not experience a lot of internal stresses. And next is we have your A325 bolts and A490 bolts. So kaning duha no na mga bolts is high strength bolts. So mostly, these bolts are used for primary members like beams, columns, bridges, flyovers, etc. Basta mga structures na is any of these bolts. Okay? Again, these are the pictures or actual pictures of these bolts. So we have types of bolted connections. So dalawa yung types of bolted connections no na nai-involve dito. And this type of connections under bolted are also specified sa NSCP 2015. So first is we have your bearing type connection. So it is used where sliding of bolts is not considered critical to the strength of the connection. So dito, yung kino-consider for bearing type connection is what? Ang strength lang sa connection, di ba? Ang contact area between the bolt and the steel plate. Kung steel plate atong gamiton, ana. Now, natin mga symbol din na ginagamit for bearing type connection. First is your symbol X. Kung sa'y pasabot aning symbol X from the letter itself X, meaning thread excluded. Dili itong imong kuan, di ba? Imong past. Like mo to siya. Kani, it only means thread excluded. Doon sa pasabot. So for example, nakay kaning bolt, nakay steel plate kani. Steel plate sa tuwang gamiton diri. So kaning steel plate no, but once sa tuning install ang bolt, wala siya nakaabot sa thread, di ba? Maong thread excluded. Walay appeal ang thread, di ba? Tama na siya siyang body. Ako ha. Tapos ta isa. Symbol N. Ano sa po ng N? From the letter itself, N. Included, charis. Included, di ba? Thread included. So, mag-install kag bolt, ma-appeal ang thread. So, nara. Ma-appeal ang thread. Di ba? Nara, o. Nakuha. Na. So, nga nara. Next is we have slip critical connection. Kung ganina is wala kay gina-consider na friction, for slip critical connection, mag-consider na friction here. Okay? Now, slip critical connection is also called as friction type connection. So, all di siya nga code, no? Kaning friction type nga connection. So these connections are prescribed for connection of members where the directions of the force are reversing in direction, primarily due to heavy moving loads like steel bridges and craneway in factories. So of course, kani atong steel bridges, kung naay mo agi ani na mga moving loads, di ba? Mag-vibrate yun siya. Okay, mag-vibrate. And kani, na kay reversing ana sa direction sa mga loads, di ba? So therefore, critical diha ang sige nga tawag slippage sa atuang mga bolts. And with that, kinahanglan nga i-design nato itong mga bolts here by this one, clip critical connection. Ato siyang i-design based sa ani nga condition. Okay. And also sa atuang mga craneway sa factories, di ba, mag-carry man na sila loads. So
it is also subjected to unsa man this moving loads. Kaya di ba imo man i-transfer, pag transfer ana pwede man agud nga mag-vibrate. So ingana. So i-design nga po na sila based sa slip critical na mga conditions. So repetitive force reversals can cause fatigue failure if sliding is not prevented. So dere no critical kay mag-slide ang ato ang atong bolts. So mao ni ang mga installation processes sa bolts. So ang ako rang gi-adapt diri is kaning turn off the nut method. Actually dagan kay method, pero mo ning pinaka-common no ang turn off the nut method. So first nimo nga step for the turn off the nut method is the bolt is tightened up to the snug tight position. So when I say snug tight, it is the tightness attained with a few impacts of an impact wrench or the full effort of an iron worker using an ordinary spud wrench. Nara, so muna siya initial na nimo nga unsa? Initial nimo nga turn ang snug tight. Diba? Kaya pa man kay i-add anak nga turn, additional nga turn, which is ma-discuss na to later. So muna yung mga minimum bolt pretension in kilonewton. So nakadire different bolt size. Tapos mao ni ang dapat nga pretension nga ma-attain sa kada bolts. So for example, 8325 volts imong gigamit. So dapat sa initial nimo nga pag-tighten 91 kilonewtons ang unsa equivalent niya nga force nga kaya ma-resist. Ako for 16 mm diameter nga bolt. Say natay 8325 M bolt nga 20 mm diameter. So pretension nga dapat niya ma-attain is 142 kilonewtons. Ingana rin na siya paggamit ng table. So kung natay step 1, nabot tay step 2. Ano ba? Lain pag step 1 na taman. So mo atong giingon after nato ma-attain ang snug tight position, natay additional turn to be applied. Now, this additional turn depends on the length and diameter of the bolt as listed in the table below. So, mo ni siya, no? So, kung atong bolt length is less than 4 times our diameter, tapos, natin mga conditions dire, let's say kani, flat surfaces under bolt head at nut. So, mag-turn na tanag 1/3 nga turn or 33.33% sa total nga turn. Ana. So, napunta dire, na condition mo pwede nga turn na turn depende sa kunsay condition diri o naman po nakabutang diri. Okay, so naay video diri no nga makita ninyo for the turn of the nut method. So step 1 mo tong snug tight position na so pang gikuan gi initial nga turn na so ato makita diri naka-initial nga turn which is your snug tight. Tapos after that one, yang mag-mark siya og angle nga yang i-turn dayon for additional. Ana. O yan, mag-additional din siya. Unang step 2. So dali no kay para na additional niya siya nga turn. Ayun. Tapos, kaning additional turn, I think 1/3 or 33.33%. Oh, for this example, 1/3 of turn. Okay. So, we have failure modes for bolted connections. So, ito yung mga different types of failure modes. So, meron tayong shear failure, tension failure. We also have mo yung video for shear and tension failure. So both shear and tension failure ing ani di ba? Delikado ni shear and tension failure kay ngano man. Mukuan na sila baka namulupad ra bitaw ing ana so. And kanida ituod siya gakahappen siya sa mga steel bridges. So upon surveying nato sa mga bridges sa Talakag, Bukidnon, na yung mga kuan dito, na yung mga portion or parts dito sa iyahang diagonals nga wala na jud siya bolts,
Diba? Wala na siya mga bolts, ingani na jud siya nangatangtang. And the main reason ana is tungod sa gapang-agi ng mga sakyanan. Diba? Over time, pwede din siya nga ma-overstress, then mo lupad. Na. We also have your bearing failure and tear out failure. Nara. So para ani na klase nga failure is unsa? Ang failure is imo yung plate. 'Di ba? Failure ni siya sa plate. Kung ganina failure sa bolt, kani siya failure sa plate. So as we can see in this video, 'di ba? Na tear out ang plate mismo, 'di ba? So ang failure is nasa plate. Nakuha, ang ana. So yung ani ka delikado si bolts. Easy ra siya install pero delikado man pud siya. So mao ni ang picture for shear failure of the bolts, this one. So mas slice jud imong bolt. Next, tension failure, from the word itself, tension, meaning nahihila. Na once hilako nimo ni ato ang hilako nimo ni nga member tapos naki-bolt dire, it will form or it will reduce the area in this portion. Mao ni siya naki-reduction or what we call necking, 'di ba? Necking. Next is bearing failure of the connected elements. So in this failure mode, the bolt deforms the edge of the material that it bears against. So this one. Now for the bearing failure, ang mag-fail man ani kay ato ang plate mismo. Now, kung ato ni siyang i-project kani diri nga portion, 'di ba, tong fail, ingani ni siya. Diba? Kung sa layo ba, tanan mo sa layo. So kung tanan mo sa layo, ang imuhang failure diri nga area is rectangular lang. 'Di ba mura na nagsa tong hydraulic sa una, 'di ba? Hydrostatic forces. 'Di ba? Bisan curve imong surfaces nganong rectangle. Kay kung nakasalayo, imong projected na nga area is always in rectangular. Ay ko ingna nga pag nakasalayo, makakita yung pag-curve, 'di ba? So rectangular ya pa na siya. O same na diri. Nakuha? And the area here is what? 'Di ba? Rectangle naman base times height or is equal to diameter multiplied by the thickness. Nga nara. Number 4 is we have your tear out failure. So for the tear out failure is pwede nga block shear, rupture of the connected parts of the bolts that bear against it. So nga ni siya nga ana. So ma-tear out yun siya. Pareha sa katong gipakita na ko nga video ganina. So maniata sa codes. So NSCP code provisions on bolted connections. So according to section 510.3.6 of NSCP 2015, the tension and shear strength of bolts and threaded parts. Char mo tag lawyer ani no? Okay, according to section charis. So ako magbasa. Diretso na ta sa formula. So mura na yan pasabot ani no? So based sa NSCP 2015, mao doon yung imuhang saman tension or shear strength sa imong bolt. Nakuha, shear strength pa ni siya or tension strength, dili pa ni siya design. Ano man, wala pa man ta nag-multiply diri mga factors. These factors can be first, pwede reduction or pwede pod allowable or factor of safety. Nana. Ang imuha daw tension or shear strength is equal na sa imong Fn A sa B. Kasi pasabot ani. So imong Fn diri is your nominal tensile stress or FNT or nominal shear stress FNV. Kaniha Fn. Pwede mo gani siya tension or pwede po siya shear. Ako ha? And kani since nominal man, meaning di ba kung nominal wala pa kay gi-apply nga factor of safety or reduction factor, right? Wa pa ka nag-apply ana. So bantog nominal Fn. Next A sa B, mo na imuhang nominal unthreaded body area of bolt. Na. So katong unthreaded body ha, atong unthreaded body niya. So ayun. Now, natin mga reduction factors no kung LRFD or load and resistance factor design 0.75 ato ang phi. Okay? Now, kung ASD ato ang omega dire or the factor of safety nga gamiton is 2. Na. So dire para sa tuang FNT and FNV katong ganina which is kani kaning FN dire
natay table ani niya, which is this one. So, unsaon na ito ninyo pag-analyze? Kung for example, 8307 volts, okay, atong gamiton. To analyze, di ba, atong gamiton na nga FNT or a nominal tensile stress, kani, 310 megapascals. Nakuha? Tapos, yan ang equivalent nominal shear strength, 165 megapascals. Nabuda dire for A325. Nara, duha ka buok. Pero di ba, ang isa not excluded from shear planes, yung thread. Ang isa po, threads are excluded from shear planes. So, dire no, included, pasabot yan ni. Threads are included. Dire, threads are excluded. Dire pod sa A490, excluded and included as discussed kanina. So, yeah, I think masabtan naman guro nga table, right? Next. Bearing strength at bolt holes in accordance to Section 510.3.10 of NSCP 2015. So, the available bearing strength, this one, is given by what? These formulas. So, first condition, when the deformation at the bolt hole at service load is a design consideration. Kung mag-consider daw tanga na ay deformation sa atong bolt hole at service condition, muna itong gamito na formula. Pero kung dili ta mag-consider of deformation, di ba? High strength ato mga bolts. Therefore, kanya itong gamiton. Pero in actual, di ba? Always ta nga mag-design based sa worst case na scenario. Therefore, dili ta sa letter A. Pero kung mga problems lang, mag-solve ta, kinahanglan, i-mention ni. Di ba? So, consider mo na itong deformation or dili. Pero kung dili kayo mention sa problem, let's say, mag-take pag-board exam, kani, diba? I-consider na ito always ang deformation. Kaya mao man dyan na always, right? Dili man dyan na rigid ang ato ang ano. So, kinang na mag-consider tag deformation. So, kasi pasabutan ng LC, TFU. Kasi pasabutan ng DTFU. Kasi pasabutan na nila. O nara. D meaning nominal bolt diameter. FU is your specified minimum tensile strength of the connected material. Na LC mo na mong clear distance. Okay? And T is the thickness of the connected material. So, for example, sa kani, natay plate. Tapos, mabutang tag mga bolts dire. Kani nga portion gikan ani nga edge paingon sa edge pud aning imong bolt diri mo ni mo ang ginatawag na LC, di ba? Mo na mong clear distance. Next, gikan na mo diri paingon diri unsa ni siya? Tama, clear distance gyud na L sub C. Di ba sinong RC sa una nga subject sa undergrad? Di ba ang edges to edges, di ba? Wala siya. Tapos, on centers na yun to, kung di bagikan sa center to center. Na. Diba? OC itong symbol, na. Right or wrong? Char. So, important notes. So, LC was based on bolt hole diameter. So, kani mong LC diri, must be based on the bolt hole diameter. Dili ang bolt diameter. And this is in accordance to table 510.3.3. Now, the minimum spacing and edge distance. Unsa po ni siya? Okay. Nagyapon tani sa code. Mo ni siya, S. So, center to center, din na siya nga distance. Nakuha? Ana. Atong basa ko, no? The diameter between centers of standard, oversized, or slotted holes shall not be less than 2/3 times the nominal diameter D of the fastener. A distance of 3D is preferred. So in actual, 3D atong ginagamit in practice. Or, pero dire kung mag-solve ta, kaning 2 and 2/3 ato ang ginagamit. Minimum edge distance. So asa po ni minimum edge distance? So the word itself, edge. Diba? Edge doesn't matter. Charing. So kanira ni siya, no? Gikan sa
center sa imuhang bolt paingon sa edge. Edge distance denoted by LE. Diba? LE. So, maura na siya. Sa pa man ni dire. Okay. Now, kung LE ni dire, o kani po dire nga mga dimensions, LE po ni. Dapat hagikan sa center, paingon sa edge. So, mga LE na siya or mga edge distances. So, we have here your mga minimum edge distances kani nga table. O pwede na mo mag-refer dire. Tapos, napunta yung mga values of edge distances increment C2. Okay, kung pila itong i-add ba nga mga increments mo ni siya ka table atong referan. Okay. Next is recall na to. Magamit gyapon na to ni nga table, di ba? Sa report ni Engineer T. Okay. The nominal hole dimensions naka-specify din ng mga bolt diameter. Tapos, ay mo pangitan ng standard, yung oversize ng mga diameter, etc. Okay? Puno siya nga table. Gamit niya pa siya. Now, there is slip critical connection na ta. Kanina kay bearing man to. Karon slip. For the slip critical connection, yung ilarang kalahian ani is that sa slip critical, mag-consider na kaanig different factors. Especially your friction. Okay? So according to NSCP 2015 kani nga section mo ni ang imuhang mo po ni imuhang sa tawag na slip resistance na ginatawag mu multiplied by d sub u h s sub c t sub b and n sub s, sorry. So unsay pasabot ani ng mga denotations mo ni siya, wait lang mo ni siya. Okay, kaning mu, we have two class surfaces. First is class A, second is class B. Sa kalahian. For class A na mga surfaces, mu is 0.35. Matic na siya, ha? Matic, 0.35 yung mu. On second condition, dapat unpainted clean mill scale steel surfaces or surfaces with Class A coatings on blast clean steel and hot dip galvanized and roughened surfaces. So muna siya for Class A. Now for Class B, mu here or coefficient of friction is 0.50. So unpainted blast clean steel surfaces or surfaces with Class B coatings and blast clean steel. Next is your H sub C kani. Mura na yung ginatawag na hole factor. Now, for standardized size holes, 1 ang imuhang gamiton. For oversized and short slotted holes, kani, 0.85, and for long slotted holes, 0.70. Now, upon solving problems, kinahanglan stated, no, kung unsa ang type sa holes. Standard ba, oversized, or long slotted? Now, what if dili given? Kung dili given, assume ka nga standard, di ba yung size hole, kaning 1. Next is D sub U. Imong D sub U here, na-given mang D sub U? Wala, no? So, T sub B is your minimum fastener tension. Katong ganina, katong mga minimum na mga pretension force ba? Katong sa snug tight position, bitaw, katong ganina. So, T sub B. Next, N sub S. Mo ni muhang number of slip lanes. Number of slip lanes. Pila ka slip lanes ang naa. So, ato rin siya masabtan once we solve problems. Okay? Now, balik ta dire. Now, for connections in which prevention of slip is a serviceability limit state, kanina mga factors itong gamiton for LRFD and for ASD 1.5. For connections in which prevention of slip is at the required strength level, nakaka na itong gamiton 0.85 for LRFD, 1.76 for ASD. Now, in this part, kinahanglan nga i-state sa problem kung unsa siya kani ba at serviceability limit state or at required strength level ba. Okay, ang atuang connection. Yana. Okay. Para
solidify ang ato ang natunaan. So let's solve sample problems related to bolted connections. So eto yung tanong. Determine daw natin yung maximum force that the splice connection shown can carry. The splice is made up of dalawang plate, which is 300 by 12 mm, and it is made of A36 steel. The bolts to be used are apat, now 20 millimeter diameter. Now this bolt is A490 bolts. Okay, tapos X bolts. So meaning X, sige na X. Sige, meaning kong X, thread excluded. Na, thread excluded. So meaning hindi kasama yung thread. So narao, di siya appeal. Diba, diri? So diri lang siya tama, no? Sa body. Inside a standard hole. Assume that the bolt service load deformation is critical. So here, the bolt is considered critical. First is check code minimum spacing and edge distance. Second, calculate the bolt's shear strength. And lastly, determine the capacity on bearing bolt holes. First is let's solve number 1. So anong ba yung nakasaad sa code? So let's recap. Sinabi, the diameter between centers of standard, oversized, or slotted holes shall not be less than 2 2/3 times the nominal diameter D of the fastener. So here, the spacing na to, based sa code, dapat dili siya mo less than ani nga value. 2 2/3. Therefore, kung mag-design ta, di ba, to maximize its capacity, ato na siyang i-equal. Nakuha? I-equal na to. 2 2/3 of D sub B. So 2 2/3 of 20, di ba? Ito ang bolt hole diri is 20 mm. Substitute. We have 53.383 mm. Now in our calculators, kanina lang calculate lang ha. So atong calculators, dila na mo equal lang at 2 times 2/3. Lahi mo na siya value. Like 2 times 2/3, dili. So in fraction na siya. Diba? In fraction, 2 and 2/3. So meaning, pwede nga 2, 3 times 2, 6, plus 2, 8. So equivalent niya nga fraction or improper fraction, 8/3. Nako ha? So 8/3. Diba? 2 times 2/3. Dili man siya equal sa 4/3. Kung 2 or 8/3, pila? O 8/3, diba? So layo na to ganina. So, asa man to fraction dali? Na fraction 2 2/3 multiplied by 20. Na 160/3 or yes, 53.33. So, ang imong actual nga S is pila? 60 mm. Imo na siya i-round up na which is less than, joke lang. So, yung ani ha, dire mo ni ang sa base sa code. Mo ni ang base sa code 53.33 mm. Now, pila din dapat ang actual spacing? O base dire, diba? Base sa tong figure. Ang actually mo nga spacing, center to center man na, is pila? 60. Nara o? 60. 60 ha, 60 mong S. So therefore, 60 is what? Greater than your kani. Di ba dapat dili siya mumubuan na sa 53.33. Therefore, okay ang ato ang kaning spacing na gi-design diri. Nako ha, okay siya. Okay! Na, Telma. Naka-Telma mode. Okay na ta sa minimum spacing. Na-check na to. Now, i-check na naman natin sa minimum edge distance. Itong distance na 40, di ba? Check natin. According to table 510.3.4, di ba? For a diameter of 20 mm, we use edge distance nga 26 mm. So, ang ato ng actual is pila 40. Na 40 itong actual. Now, 26 wala nakasaad diri. Unsa man na? Okay or not okay? 40 is greater than 26. Okay.
Mo man atong limit to 26, dapat dili siya mo mugamay sa 26 or mas gamay sa 26. So 26 and above. So okay atong 40. Okay? Now, what if the girl sir, kuha siya 20? Na 20. Yan. Imong napagawas base sa code is 26. Now, kaning 20, dili 20 mo gamiton. I don't know. Lagi dili 20 mo gamiton, kundi dili 26. Ingana ra. Okay? Dili 20, kundi dili 26. Kaya 26 mo nga tong limit. Now, dili na-approve mo na to nga 40. Diba? Is greater than 26. Therefore, 40 is okay. Na. Okay. So, medyo paspas, no? Okay, medyo taas-taas yun nga kuan nga discussion pod. So, therefore, we can say na your actual bolt spacing and edge distances are adequate or adequate. Okay? All right. Number 2, calculate the bolt's shear strength. So, mo ni siya, no? Ganina ako ang discuss. R sub n is equal to Fn A sub B. So, from table 510.3.2, nara. Unsa nga bolt ang gigamit? A490 X bolt. O, diba? X. Kasi pasapot ng X. Dito mong past. Diba? X meaning thread excluded. O, nara. Threads are excluded. Kani nga, table. Now, question. Asa kaya sa duwa? Tensile or shear? Diba duwa man na? Tensile, shear. Asa kaya? O, imong naon-naon. O, imong exage. Pag imo siyang i-pull og very OA, di ba? I-pull mo ni siya in very OA nga mode. Unsa may tabo? Di ba kani dire is unsa? Matangtang, which is mas shear, right? Mag-slide. Therefore, kaning shear nga value, F and V. Sir, kano sa atin gamiton ng tensile strength F and T? Kung imong hilahon imong member, mo to ganina, di ba? Sa ka-example. Kung example, naka-plate, tapos dire. Tapos naka-bolt dire. Na. Tapos imo siyang hilaon. Di ba? Maka-experience man ni dire og reduction in area over time. Di ba? Imong bolt. Therefore, mo gamiton na tensile strength, F and T. Nakuha? Na. O dire, shear man ang mag-govern. Di ba? Mas slice ang imong mga ano. Therefore, kani. FNV is 579 megapascals. Now, substitute. Fn is equal to 579 multiplied with the areas of bolt. Areas of bolt, di ba? That's pi over 420 squared. Okay? Therefore, your R sub n here or your bolt shear strength is times pa rin mo na kung pila ka bolt. Nakakaloka. So, natin upat ka bolts. Okay? So, i-times 4 mo na. Therefore, nakay 727.59 kilonewtons as your R sub n. Eto na ba yung sagot? Eto na ba? Now, hindi pa kasi. Bakit hindi, sir? Wala di ba giingon kung ASTIG LRFD? O, i-solve na to siya. Diba? Both. So, kung allowable strength design or ASD, diba? I-divide na nimo og katong factor of safety, which is 2. Imong nominal diri na strength. So, ayun. 727 to 79 over 2. 2 ato ang factor of safety kung mga bolts. In accordance to the code, kani, 363.90 kilonewtons, that's your bolt shear strength for ASD. For LRFD, again, kung diri nag-divide ka, kabaliktaran kay LRFD, multiply, di ba? I-multiply. So, phi times Rn. Where your phi here is, pila gani? 0.75. Multiply by Rn, nakuha na to, we have 545.69 kilonewtons. Gets. So, I hope the gets. Char. Next, number 3. Capacity based on bearing on bolt holes. So, there is failure na sa plate. Kay bearing man, bearing na. Again, giingon dere, bolt service load deformation is critical. So, asa adto? Kani. Diba? Na. So, kani siya. Na. So, kani nga formula. Right? So, imong LC dere, mga LC, mo ni siya mga edge distances.
Mo ni siya LC1, LC2 pila. Pila man na siya. So according this table, for 20 mm diameter nga bolt, mo ni imong standard, mo pwede mo imong oversized 22 and 24 respectively. Now the design standard bolt diameter here is 22 plus 2, 'di ba? Mag plus 2 ka. So that's 24 mm. Now calculating for your LC1 kani dire, saan man nimo ni? So that is just 40 kani, 'di ba? Kani 40 minus half sa correct 24. Half sa 24 na kay LC1 28 mm. LC2 kani that's 60 minus half sa 24 dire, half sa 24, 'di ba? That's 24. So na siya 24. Na kay 36 mm. Now for A46 steel, A36 ni din ni 46, 36 ni. For A36 na steel, given nga iyahang FU1 is 400 MPa. Okay? So giunsa na siya pagkabalo ni mo sir nga ing ana? What if dili given? Wait lang ha, tanaw na ko kung sakto ba kung kuan. Siya no? So, actually, kaning FU nga 400 MPa properties na jud nino kung ang gigamit nimo nga steel is A36. Nakuha? A36. Tapos yung FY nga equivalent gani ana is 248 to nata. 248 megapascals. Na 248 megapascals. Dapat matik na nga ma-install sa inyong mind. Install na. So, muna yung first na column sa bolt, muna yung second na column sa bolt. Okay? So, for the first column, kani, nga column dire, RN is 1.2. Kani, 1.2. Ato, mag-substitute rata. LCD mo, pila? 28. Kay LC1 nara. Tapos, imong T, thickness sa plate is 12, di ba? Nara o 12 mm na imong thickness. Times FU nga 400. Nakay, kaya dayon na condition. 2.4 times diameter nga 20 times thickness nga 12, FU nga 400. Makuha ni mo 161.28 kilonewtons is less than 230.40 kilonewtons. Now, kung ingani gani inyong makuha, therefore, naman, use the smaller value. Nakuha. Ganong use the smaller value man, sir? Kani una nga force ang imuhang ma-attain before ning 230.40. Meaning, mag-fail imo ang structure sa 161.28 before ka maka-attain na ning 230.40. Nakuha? So, yung ana siya. So, maong kung mga forces nga tanong pangitaon, like yung capacity, the maximum force, allowable force, pinakagamay jud nga force imuhang pilion. Kay sa kana nga force, una man siya mag-fail, di ba? Di ba? As compared sa dako na force. Next, for column 2, dito sa column 2, sa bolt, okay, so same na gyapon, 1.2, imong LC diri is 36 na solve, tapos 12 na thickness, 400 FU. Tapos kanina din na comparison, this one. Na-solve din na to, 207.36 kN for this term. And for this term is 230.40 kilonewtons. Again, 207.36 is less than this value. Therefore, unsa? Kaning mo govern this 207.36. Now, sir, sa lugar na, asang pilion na na? Asang pilion na na? Ato sa ikuan, wag maging atat. Sure. So, igo na din nato sila ipang-add, right? So, C1 plus the C2. So, tong RN is, again, for column 1, nakidua ka bolt, right? For column 1, kani, 161.28 times 2 ka bolt. Plus sa column 2, lahi man po diyang strength, which is 207.36. Duha din ka bolts. Makuha na to, total bearing strength capacity as 737.28 kN RN. Nominal pa na ha. Wala pa ta jud sa iyahang shear strength based on ASD and LRFD. Now for ASD, i-divide na to og factor of safety nga 2.
Right? Na. Muna siya. Next, for your LRFD, i-multiply sa reduction factor nga 0.75. Na. Therefore, R sub U, 552.96 kilonewtons. Therefore, mo na itong mga answer. Right? Okay? Gets? I hope na gets. Next, sample problem number 2. And this is for slip critical connections. Ganina mo itong bearing type connection. Actually, mas sayo ni sa bearing type, no? Pero there is a slip critical, dapat given mo mga values. Okay? The tension member shown supports a service axial loads, PD, nga 110 kilonewtons, and PL, na 230 kilonewtons. The splice plates have short slotted holes transverse to the load, and the main member have standard holes. A3 to 5 bolts are 20 mm diameter, group A, and the plate surfaces are class A. So gibutang nga diri no unsa nga type of class surface, di ba? Just class A. Determine the required number of bolts for slip resistance only. Na. So dere, mo na siya. So mo na yung side view, mo po na yung front view, this one. Na. Solution. So kanira siya, no? Atong gamiton. Bisa code ya po din siya ganina. Okay. Atong pangitaon, pila si mu. Pila ni si mu. Okay, ngon class A, di ba? Class A. Therefore, mu is 0.35. Na, 0.35. Next, imong DU dire di ay. O kanina yung DU is, di ba, wala na ko siya ganina na-explain. Nga naman, kaning DU, given ni siya. Di ba? Or pagbuot ni siya sa engineer. Gingon dire, D sub U is a multiplier that reflects the ratio of the mean installed bolt pretension to the specified minimum bolt pretension. The use of other values may be approved by the engineer of record. So, pwede nga, kung based sa, kung naka-di other calculations for DU, pwede ra. Okay, gingon dire. Okay. Or kani siya dahil tuod nga ano nga multiplier is ratio na siya sa imuhang mean installed bolt pretension to the specified minimum bolt pretension in accordance to NSCP na D sub U. Pero mostly, kung dili given, again, example, wala makabalo. Kasi igamit, 1.30 na lang mo. Diba? Pwede raman. Okay? Kaya itong ibang butang. 1.13. Ayaw kalimugaan ni Gikan. Ako na-explain ganina. Next is H sub SC. Unsa ni siya? Standard, oversized, or long slotted? Okay, on standard. Therefore, ay slotted ay sino? Slotted na raw. Short slotted holes. So, for short slotted, na 0.85. 0.85. Next is T sub B. T sub B, pila ang minimum pretension force. So, for A, 3 to 5 bolts, nara 80 to 5. Tapos yung bolt hole diameter is 20, nara 20. So, 142 kN. Na 142 kN. Okay. Next, we have pila ka slip surfaces. Again, pila ka slip surfaces. O, dire, di ba? Dua ka plate. One, isa ka slip. Isa pod ka slip ka surface. Two. Therefore, duha. Ako ha, duha. O, substitute na rin ka. Rn is equal to mu, 0.35, du, 1.13, 0.85, 142, and 2. Solving for your nominal bolt shear strength is 95.47 newtons. Now again, always remember nga unsa mauna ba na? 'Di ba? Dapat i-multiply po din mo ni tanan. 'Di ba? Imong bolt shear strength to the number of bolts n. Therefore, sa imong final answer din sa R sub n nara kani. Butangan mo n. Diba? It corresponds to the number of bolts. Now, unsa ni solution after this? So for ASD, okay, muna siya na
Nagyatagan mo kag mga loads diri, di ba? Kung ASD dili ka mo gamit og kadtong ang mga factors, right? So igo na mo na i-add dead load plus live load, right? So na kay 340 kilonewtons. Now 340 mo ni muhang allowable nga shear strength sa bolt is equal to Rn. Tara, 95.47 all over mu nga 1.50. Therefore, N diri ma-solve na to 5.34. Or let's say, wala, di ba ka makaingon nga, nakaway 5.34 nga number of volts. Di ba? Dili makaingon yung ana. Therefore, mo siya i-round up. Di ba? I-round up. 6 volts. For LRFD naman, okay, LRFD, okay. Since naka-service pa man, i-apply na ito ni katong load combination nga 1.2 dead load plus 1.6 live load. Na 1.2, 1.6. Makuha na to RU 500. Substitute diri. 500 is equal to phi nga 1 multiplied by R sub n nga this one na solve na to. Shift solve, makuha na to n. 5.24. Wala man tay kuan guro no. Wala man tay ani nga number of volts. Round up. 6 volts. So same ra. Mugamit kag ASD or LRFD nga method, 6 volts sa gyapon nimuhang makalculate. Now, sir, there is a figure na naman kay 6. So, pwede na ba kamay nga 6 volts? So, what if dili given? Charis. So, ayan, ara. So, ato nang i-prove no nga 6 yun eh. Ang nasa figure. So, napo na ginatawag na eccentric bolted connection. So, actually, atong ginasolve ganyan tanan is concentric to sila, kani. So, meaning sa concentric is that ang imong applied load diri is unsa man naigo niya ang centroid, di ba? So pasabot wala kay rotation sa yung member. Wala rotation. However, what if na po ng mga what if ako na lang. Charis. So what if, di ba? Naakay ginatawag na eccentricity or distance of the force or the applied force to the centroid of the bolts or bolt group. Dili na mo sulod si eccentric bolted connections. So when bolt groups are loaded by some external load that does not act through the center of gravity of the group, the load is said to be eccentric. Let's say, diri, diba? Naka-plate. Gusto ni mo ni siya i-install with this kani diri nga nga member na through the use of bolts. However, di ba, naakay load diri, which is eccentric sa kani nga kuan, centroid sa bolt group. Di ba, ang centroid sa bolt group kani man na. So nakay kani nga distance. So therefore diri nakay rotation nga mahitabo, di ba? Nakay rotation mahitabo. And ang resisting force diri sa kada bolt is unequal na dayon, di ba? So pwede nga kani siya nga bolt is higher ang iyahang i-carry na load kaysa sa kanina mga bolts. Or pwede, kanina bolts is lesser yung i-carry na loads as compared to other bolts. Ingana. So para mas masabta, no? Ay tuod. For eccentric bolted connections, elastic analysis ang ginagamit for calculations, which is same rapod sa board exam na mga calculations. So, let's proceed to our other presentation. Makita ra? Kita ra no? So, ayun. So, sample problem number 3. Sample problem number 3. The figure shows an eccentrically loaded bracket. So we have your applied force here nga 15 kilonewtons kaning P. Tapos bolt diameter to be used is 28 mm. So natay mga distances diri no. Natay mga spacing, this one 75, tapos diri 90, di ba? Tapos natay mga edge distances 60. Tapos diri ta kabalo pila. So first question, determine na to ang shearing stress acting on the most critical bolt. So it only means kinsa kaya sa kanila mga bolt dire ang pinaka na stress, di ba? Pinaka na stress.
Na kinsa pud kay diri mga bolts ang number 2, least na stress or least critical bolt. And number 3, shearing stress. If the shearing stress is limited to 50 megapascals, pila kaya ang maximum force na pwede na to i-apply? Using this condition sa number 3. To i-solve. So, dere mo gamit yung taog mga basic principles like first, Varignon's theorem. Now, sir, saan ni si Varignon's theorem? Now, this theorem can be used to calculate what? To calculate or locate the position of your centroid of the bolt group. Asa kaya, di mo ka pwede maingon nga, naadir ito nga. Ano man, tulo naman sila kabuok, right? Pero, in cases kung, let's say, upat na sila kabuok, kung upat ganin sila kabuok, matik na adiri sa tunga. Diba? Di na ka maggamit ang Varignon's theorem. Ma-prove man mo ni, nga nasa tunga. Diba? By symmetry lang. Diri sa taas, 2 ka bolts. Equal na pod sa ubos, 2 ka bolts. Meaning, naasa tunga jud imong centroid. Isa pa, imong left nga bolt equal sa right nga bolt. Okay, same ang spacing. Therefore, sa tunga. Yung ana ra mag-mirror or mag-check. However, diri sa problem, tulo ra ka bolt. Therefore, di ka makaingon nga naa sa tunga. Kay duha sa ibabaw, isa ra man pud sa ubos. Diba? Dili sila equal. They are unequal. Sure. So, yung ana siya. So, mugamit yun natin nga theorem. So, let's say na diri, wako kabalo nung kung pila niyang location. And dire, mag-set kag mga coordinates. Mag-set kag coordinates. Kung saan yung mag-set? So, kung ako, pwede kong mag-set sa kung axis dire, ka portion. So, muna akong x-axis, muna akong y-axis. O, pwede ka punta mo mag-set kung inyong own. Pwede dire o dire, x, muna mo hang y. Pwede rin nga na. Ako, dire lang ko mag-set. Na kung dire ko mag-set, therefore akong center na, dire 0, 0. Okay? Muna ko origin. Ang musaka ko, dire nga bolt. Pila man eh? 0, 75. Oh, kanina yun. Pilang coordinate. X is 90. Saka yung ordinate 75. 90, 75. Gets? After that, locate nimo. Mo din si X bar nimo. Ika na nga axis. Paingon sa imong gi-propose na centroid X bar. Now, gikan sa centroid, paingon sa kaning X-axis pod, kani, mo yung ginatawag na Y bar. Wa? Okay. Now, ato isolve po na sa X bar. Now, pila ka bolts? Total number of bolts is 3. So, 3 times X bar is equal to, atong dalon tanan diring axis sa Y-axis. Kung mag-compute ng X bar. So, mag-start na kaning bolt. Piyang distance, paingon diri. Diba 0? So, 1 times 0. Next, kaning bolt. Pilang distance, paingon aning axis? Wala. So, 0. Next, kaning bolt, paingon ani nga axis? 90. 90. Shift solve X bar is equal to 30 mm. Na. Next, Y bar. Muna yung location sa Y bar. Na Y bar, pila man ni siya? Kaning bolt, magunataan ni. Again, 3Y bar is equal to 1 times, wala siya eccentric na distance, 0. Next, kaning bolt. Diba? Paingon diri, 75. 1 times 75. Plus 1 times 75 para na po daan ni. Or pwede ra good. Ani, instead nga ilalahin ni mo, 2 times 75. It only means nga unsa, duha ka 75 mm nga distances. So shift solve na kay Y bar nga 50 millimeters. Ana. So muna siya ito pang-plot. Na, muna yung mga distances. Kung kani 30 matong nakuha no, X bar. So meaning kani, pila? 90 minus 30, 60. Kung kani Y bar equal to 50, o pila ni siya? Diba 75? 75 minus 50, 25. Ay nga nara. So importante no nga, kung unequal ang distribution sa imuhang bolts, okay, dapat, unsa kung unequal gani ang distances or spacing sa mga bolts, kinahanglan makabalo ka kung pila ang yang mga
nga dimensions diri with respect sa imuhang centroid sa bolt group. Ana, pwede ka maglibog. Therefore, makuha na to ang eccentricity gikan sa imong applied load paingon sa centroid nga kani. Pila kaya ni siya? Pila ni? O, di ba? Kabulot ang X bar kani man ni 30. So 300 kaning overall nga distance minus 30. Pila man na? Tama, 270. Next. Na-identify na to si E, na-identify na to si X bar, na-identify na to si Y bar. Next is solve for your polar moment of inertia J. And kanina siya is, lahi na siya nga calculation no, sa katong polar moment of inertia sa MDB. Kahit dako mato nga J, diba? That's the summation of your moment of inertias Ix and Iy raman. Dire, polar moment of inertia per square millimeter. Diba si mong volt. So, gina-consider dire is per area na. So, mora na siya. Same na gyapon, di ba? Ix, Iy, pero dire, x squared, y squared. Where x and y here represents your what? Distances. Okay? Distances sa kada bolt. Diba summation, di ba? Sum of all the distances x and y. So, dire, asa mo ta mag-una? Mag-una ta, dire nga bolt. Kani nga bolt. Pila yung distance pa sa centroid? Mga x na. Di ba 30 manik yung ora man equal sa 30 x bar. Right? So 30 squared. So yung anong na times 2. Kay kani nga bolt o kani nga bolt, di ba same na sila distance? 30. So giduhan lang nako diri. 30 squared times 2. Next, kani na pa din nga bolt. Paingon diri, pila? 60. 60 squared. Isa raman siya, so no need na ka mag-multiply. Okay? Plus, okay na ta sa x squared, y squared na distances. Kani na mga distances. So mag-una tani nga bolt. Kani. Pila man ni siya? Diba y bar na siya, which is equal to 50. So 50 squared. Isa raman na siya. Tapos kani ning duha dire ibabaw, diba? Equal ay ang y distances paingon dire, which is 25. Therefore, squared na 25 squared multiplied by 2 since 2 man kabuka volts. Okay? So, your polar moment of inertia is therefore equal to 9150 millimeters raised to 4 per square millimeters. Okay. So, mo na imuhang equivalent na mga resisting na mga loads acting on the bolt. Specifically, the direct loads. Kaya kung eccentric magod mo ang loads, yung ani na na, kung concentric mo ang load, PD ra unta or direct load. So meaning, ma-divided by ra kung pila ang load direct. Let's say, na diri nag-act ang ato ang force nga 15 kN. Concentric niya, meaning, nag-coincide siya diri sa imuhang or nag-act siya diri mismo sa imong centroid. Ma-divide 3 ra ni. So ang force nga i-resist sa kada bolt is 15 divided 3, 5 kN. However, kung eccentric gani, duha na ka-book loads ay mo consider. First is due to direct load. Second is due to torsional load. Katong load nga makapatwist ba sa imong member diri. Nga makapatwist. Okay. So loads due to direct shear. Kung direct ra imong shear kani 15 i-divide by 3. Okay? So ana. So imong direct load kada bolt 5 kN. Next, napog kay katong akong ginaingon torsional load or due to moment, di ba? So, unsaon nimo na sir kung manual na mga calculation lang. So, again, ma-extend na kag line sa kada bolt gikan sa centroid, straight line. Kani, extend. Then, kasi mo imoon, imo ding awaton ang rotation ani. Di ba kung imo siyang i-exage ang iyang failure ani, di ba mo ana siya rotate? Therefore, unsa man, magbutang ka o diri torsional load which is perpendicular ani imong line nga gipang butang. And also yung ani siyang rotation dapat niya ma-create. So therefore, paing ani ana, di ba? Ing ani tanan. Ing ani muhang torsional loads or loads due to moment. Diba, kagaya mo na siyang i-connect, ipang-connect ang mga arrow, diba same ra nga rotation,
right? Which is clockwise, right? Ingan na ra. Yun, ayun. Na resolving, o di ba naman na siya ay x and y components, na x and y components. Pag mo siya i-resolve, o, at diri dayon makita din nimo dai tuod kung kinsa ang most critical bolt. Unsaon nimo pagkabalo? So dire, unsa man, kung imo ni siya i-analyze kani nga bolt, di ba downward imo ang direct load, upward imo ang torsional load. Di ba magkuan sila mag-minus, mas mogamay imo ang load, right? Dire, o same lagi po, naka downward, tapos upward, meaning, sa man, mugamay, or mas mugamay ang value. However, dire, kani nga bolt, di ba mag-add ang ilang load nga naman, downward ang 5, downward po ni siya, meaning mas mudako, meaning siya ang mag-carry sa pinakadako nga load. Siya ang pinaka-stress sa ilahatanan nga bolt. Nako ha? Na. So, yung anak ra. Now, least critical bolt, kanina dayon. Kung kaysa itong mas layo sa imuhang applied load mo, to ang least critical. Now, diri no, sa imong calculation manually, masayon ma-prove ang most critical bolt or kinsa ang pinaka-stress ka bolt, pinakauna nga mag-fail ba, kumbaga. Mas maklaro nimo kung kinsa. Kaysa sa least critical bolt, kaya uban magod maglibog, kinsa kaya sa mga bolt ang murag least critical or mag-carry sa least nga load or least nga amount sa stress. Pwede mo ang uban mo ingon og kani, ang uban pud mo ingon og kani. So mas masabtan nato ni siya sa katong second dato nga solution, which is your instantaneous center of rotation method or ICR. So karon proceed sa ta. So shearing stress acting on the most critical bolt, again kani man to. Now morning loads due to torsion or torsional loads. Again, balik ata sa to ang concept sa una nga to na to sa MDB, which is for torsional na mga stress, that's TR over J, right? TR over J ra na. Where your T here represents for your torsion. Ano sa nang T? Equal na siya sa P times E. Force multiplied by the eccentricity. Imong force diri given 15. Imong eccentricity 270. Bantog 15 times 270. T pa ni siya. Next, RY. RY nimo 25 nga naman. Ang RY nimo diri mao ra ni siya nga distance. Gikan sa kaninga bolt paingon sa centroid, kanira na siya nga distance. Man mong RY 25. Diba? All over J 9150 na solve na to. Makuha na to 11.066 kilonewtons. Next, loads PTY. Along X pa to ganina ha, torsional load along X. Karon torsional load along Y. Kung ganina nag-RY ta, diri RX. Okay? Kaning RX di ay mura ni ang X ka distance, di ba? Sa imuhang kaning most stress nga bolt paingon sa centroid, that's 60. Maong 60 ni. Actually, for PTX and PTY, same ra ang calculation. However, mag-vary ra ka diri sa RY o RX nimo. Nakuha? Diri ra ka mag-vary. So, nakakay ka nga answers nila. Next, unsa na to pagkuha sa total loads na gi-carry sa kaninga bolt. So, for the total load, mugamit na pataan ni og concept sa statics of rigid bodies, di ba? Kato resultant. Di ba naman kay X and Y na component, dili na mo sila pwede add. Di ba? Pero, pwede ni mo sila makuha using, saman, Pythagorean theorem na concept. Kaya di ba, yung resultant, tama na diri o. Yung resultant. Di ba, right triangle man na. Muna siya, square root of force along X squared plus force along Y squared. Muna siya. So, along X, unsa may mga along X diri na mga forces. So, as we can see in this picture, iba PTX naman, which is kanina 11.066, right? However, for your Y force, Y components of force, diba duha ka buok kaning due to direct load nga 5 o kating PTY nga na-solve na to, this one. So, igo naman sila i-add this one.
Therefore, total load is 33.44 kilonewtons. Nakuha ra? Ingana. Then, after this, di ba, force over area, then ka force over area. Force, this one, over area, makuha na to ang shearing stress to be 54.31 megapascals. Nakuha? Next is shearing stress on the least critical bolt. So, ang least critical bolt, this one. Naku, ganina. So, okay. I-calculate mo na itong loads due to torsion, di ba? PRY over J for PTX. Again, ang ang Y distances ha, sa kaning least critical bolt paingon diri 25. Now for PTY, same ra gyapon, pero ang RX ra ang mag-change. So gikan diri RX kani paingon sa centroid, that's 30. So kani nga value. Again, resultant to get the total load kani. Now again, nganong nag-minus ni sir? Nganong nag-minus? Because ay nga sir nang sa ni klase. Ay nga nag-minus ni everyone because mo ni mong PTY upward tapos downward di mo ang 5. Di ba? Magunsa sila minus jud. Therefore, 5 minus 13.279. Kani. Or pwede 13.279 minus 5. It doesn't matter, mas squared man po. So total load is 13.82. Then again, force over area ra, makuha ni mo 22.44 megapascals. And for the number 3, mag-ratio ra kani, di ba? Force over area, nagyan po na siya nga concept na force over area. So 54.31 mo mo maximum, di ba, nga load kung 15 kilonewtons, right? Diri tapara na po nimo diri on the other side of load, equivalent na load. Pila man ay stress man stress, kani stress pod. So ang stress giingon limited to 50. Therefore pila ang equivalent na force all over P. Force man ni 15, therefore mo na siyang atbangan diri force pod nga P. Shift solve makano 13.81 kN. Muna ang capacity kung 50 megapascals la ang stress nga pwede i-carry katong bolts or sa most critical bolt. Now using ICR method, muna siya. ICR method ha, mas pinadali ning ICR method. Ngano man, first is na lang ka-solve F nga value. Okay? F nga value. Ano ning F? Jennifer Lopez ano siya? Siya is. J over EN. Ano ha? J over EN. Kani mo ang J, mo ang polar moment of inertia, ini mo eccentricity, tapos number of bolts. Nakuha? Now, substituting, ano man kay J, na kay E, eccentricity, na kay number of bolts, tulo ka bolts, na kay kani nga distance, 11.296 meters. Unsa ni siya? Unsa ni siya? So, kaniting F nga distance is what? Gikan ni siya, or mo ni ang distance nga need mo ilayo. Diba? From the centroid. Na. So, gikan sa centroid, mulayo kag F na distance. Mo ni siya nga value F. Okay? Ang ana ra. No, kung moingon ka og most critical bolt, diba kabalo ka nga kanimo most critical bolt. Pero dire unsaon mo pagkabalo nga most critical siya. So ang ani ra. So imong buhaton is diba mo layo man ka. Example, pagkabalo kinsa ka most critical. So na imong F dire ana. Kung kinsa gan i-connect din kag line, mag-connect kag line, mag-connect og line, mag-connect og line. No, kinsa sila ang pinakataas og line nga na-connect? Gikan na ning F kani. Di ba kani nga bolt? Therefore siya ang most critical. Di ba? Most critical. However, kung pinakagamay gani siya nga length imong na-create, meaning ana siya ang least critical. So kani nga case, kani ang least critical. Di ba sakto ato ang char? Char lang. So mo ni no, least critical bolt. Nakuha. Now what if naka-incline? What if naka-incline? Okay, let's say ani. Let's say 30 degrees mo ni mong force.
Unsay technique nimo buhaton na? Ang technique nimo is nga ni pod. Imo na ning extend mo ning line, tapos imong F extend mo gikan dire paingon dire. Ana. Dapat perpendicular sila. Saka ni perpendicular. Namo na din mo distance nga F. Gikan dire mag-connect din ka, connect mo ni, connect nimo. Okay sa most critical kani gihapon. Least critical kanina. Nako ha? Ana. Yung ana ra pag-identify kinsa ang most critical, least critical na mga bolts. Now again, dire, di ba? Vertical load raman nga 15. Therefore, mo ni ang value sa F. For most critical dayon, kani mano, mag-create din kag right triangle ana. Right triangle. Create kag right triangle ani. O, di ba maaso ba mo distances? Kani nga leg 25, kani nga leg is F plus 60. Di ba? Nara. So nara siya, ito ipadako. So 25 F anara F plus 60. Nakay 71.296. Ato ning i-solve si R prime kani diri nga portion. Okay? Unsa na pag-solve si R prime? Pythagorean theorem. Na. So mo ni siya makanang R prime 75.552 millimeters. After that, shearing stress na concept, TR over J. Pero isa na lang ka R imong gamiton. Kani R prime over J. Nakuha? So P maning tino. PE, that's the torsion multiplied by R prime. Na-solve na to kani all over J nga 9150. Therefore, the total load is 33.44 kN. So kung magamit kag ICR nga method ay dili na kamo kuha sa katong direct load. Di ba? Dito mo kuha og direct, dito mo kuha og torsional load. Matik na ta diri sa TR over J, di ba? Isa ra imong i-calculate. Na kay force nga 33.44 kN. Diba? Atong tan-aon sa previous na slides. Atong tan-aon, di ba? Ga-identify pa nato si direct load nga 5, si PTX ug si PTY. Ay ata naka-arrive at 33.44, right? Dato isa ra, TR over J, where your R is unsa? R prime. Right? Okay. So yung ana ra. Bakit to? So yung ana ra. Therefore, force of the area din ka. Na 54.31 megapascals. Next, for the least critical bolt, ato i-try na to ha. Mapagawa sa 22.44 MPa. So kani man na gikan sa kaning extend nimo, mag-create ra ka og line diha, dapat ma-create kag right triangle. So kung ato ipadako, na pila man ni R prime. Kani, di ba 25 man ni no? A distance. Therefore 25 ni. Tapos kani pila man ni nga distance. Di ba kani pila gani ni siya? 30. Right? 30. So 30 minus kaning F. 30 minus F. Pila gatong F? F is 11.296. 11.296. Kung to si R prime, right? Tapos, perform tag PR prime over J na. So, gamit ang calculo. Ato gamiton cars na calculator. So, ayun. Square root of 25 squared plus 30 minus 11.296 squared. Kaya nga ni 31.222, ana. After this one, imo na siyang store, let's say shift store A. Muna R prime, TR prime over J rin ta T. So that's PE. So 15. Okay, 15 times, pila yung STC 270. R prime, ato gi-store sa A, over J. Pila mo J? Di ba pila to J ganina? 9150. 9150. 9150. Wala na kay kani, yung force. Force pa ni. Imo pa rin i-divide yun sa area para mo kang stress. So answer
multiplied by 1,000 all over area sa bolt nga pi over 4 times pila ka diameter sa bolt? 28. 28 squared. Makuha na to, 22.44. Sakto. 22.44 megapascals. Kaya na ra. Makita na akong calcu. Makita naman siguro. Na natin, solution number 3, kumugamit na katong calculator. So, yung ani. So, dili na gano'n ako ipakita kumugamit ang calculator. Pero nagawin sa PowerPoint akong isend. So, diri, maturo mo sa complex mode. Gali na kayo rin siya kung mugamit ang calculator. Mo siya software, di ba? Pero dili calculator na itong igamit. So, gamit ang device. So, kani nga syntax ato ang gamiton. So, na-derive na mga po din siya, okay, kani, na component is torsional load. Ato siya load, direct load. Kani po, torsional load, right? So, once makasabot mo sa concept, mas makasabotin mo kung saan pag-input siya sa calculator using Caltech. Nga na. So, mora to for bolted. Mora to siya for bolted. Char. Makita pa? Hi everyone, makita pa kung ano? Makita pa kung screen? Good morning, sir. Makita? Oh. Hi guys, makita pa kung screen? Yes, sir. Makita ra, sir. Okay. Salamat po sa confirmation. So, let's proceed to welded connections. So, welded pa. Ay, nilapas na ba ta? Sa time? Sir, okay na, sir, malapas? Taas-taas para ba ni? Yeah, we only have until 10. So until 10 a.m. lang siguro, Engineer Mark. Okay, sir. Taas-taas po ba ning welded, sir? Okay kaya, sir? Oh, ato na lang paspaso nag-discuss. Sabta na po garo Yeah, just take your time lang until 10. Okay, sir. So, after sa bolted connections, dato no concentric, eccentric atong i-consider. For the welded connections, basin concentric rato ang analysis na. So, welded connections. So, these connections is when two members are connected by the means of welds. So, ginagamitan nato ni siya og welds. Now, in this picture, ato ang beam and column na connection is sa man gi-weld siya, di ba, sa kaning nga member diri. Ana. And yeah, pati po diri on kay mga gipang weld kani, imo mga diagonal members. So, what is welding? It is a joining process in which metals or sometimes plastics are heated, melted, and mixed to produce a joint with properties similar of the materials being joined. Now, these are the basic processes in welding. So first is we have shielded metal arc welding or SMAW. So this is so-called stick welding. Familiar ba mo ani kaning SMAW na process? Next is the submerged arc welding or SAW. The gas metal arc weldings, GMAW, flux cord arc welding, and electrogas welding or EGW. However, here in the Philippines, ang pinaka-common na ginagamit jud na welding processes is kaning pinakauna na, diba? Mapa-building, bridge, or any structure, common kay ni si shielded metal arc welding. Okay, so siya to i-discuss, diba? Siya to i-discuss kasi siya may pinaka-common. So this type of welding processes accounts for the largest total volume of welding today.
So, ring ginagamitan nato ni og unsa kaning electrode na ginatawag. Tapos, or kaning electrode is consumable. Meaning, nakahurot siya over time. Ato siya i-heated so that melt siya and di mo siyang weld. Okay? Now, kanin din nga weld is may mo siyang weld pool na kanin siya. Okay? And kanin siya is ginagamitan nila to ni siya kuan, electrical supply. Okay? So, medyo delikado ni siya, no? And kung i-compare siya sa voltage, naman, dapat skilled yun, di ba? Maong natin mga welders, di ba? Kato mga welders, mga skilled na sila. Okay? Di ka basta-basta mo ingon nga, be, ako'y magkuhan din mag-weld. Dili pwede. Delikado man na. Diba? Mapasok pa lang ka diha, diba? Or makakos kag sunog kung mataranta ka, ano man. Matitiga ka ba na, nasunog ang building. Sunog ang building? Sure. Basta, hana. So, ayun. So, it is a manual process using a flux-coated consumable electrode with a metal rod at the core. Alternating current or direct current forms an arc between the electrode and the base metal creates the required heat. So, this required heat will cause this electrode here to melt and, yes, forms the so-called weld. As a metal rod inside the electrode melts, it forms a molded weld pool which becomes the weld as it cools. So, mo ni siya, no? So, mo ni siya. Mo ni ang GIF niya. Tapos, tuod, so, available gyapon nato ang mga electrode na ginatawag, no? And kani sila is nakalabel, let's say, E60XX or E70XX. So, unsay pasabot guys kung naay 60 diri or 70. So it only means nga unsa mao ni ang strength, 'di ba? Nga mo ni ang strength sa kaning electrode which is 60. Unsa siya 60? 60 watt, 60 KSI, 'di ba? 60 KSI or equivalent to 414 megapascals. So unsaon na lang sir para makuha na to ni example, wa mo kabalo nakalimot mo no pila ang FU sa imuhang E60 nga weld. Multiplyan nimo na siya og 6.9. Inyong mga favorite number, right? Let's say 60 times 6.9. Pila man na? 60 times 6.9. Di ba 414? Right? And 70 times 6.9. 438 MPa. So, isa na siya ka-technique, no? Kung makalimot mo ba, pila ang equivalent na strength. Weld strength. Ana. So, ayun. So, these are the common types of welds. So, again, same ra no, nga na ay lap joint. Kana. So, dere, mag-connect tag duha ka, let's say, steel plates. Mag-connect tag duha ka steel plates, then mag-weld ta diri sa iyang edges. So, that's lap joint. Okay? Pwede po nga single lap joint. So, isa lang ka, corner. Kung double fillet lap joint, ang duha ka corner ang butangan. Next, we have butt joints. So, there is a butt joints, no? From the word, it's a butt. Char. Ako may experience ng butt. So, ang duha ka upping, no? Ana. So, there is a butt joint is ginabutangan ni mo weld ang yang groove. Katong space niya, diri ba? Na between plates. Ana. Pwede siya nga V, or pwede U, na. Or pwede ka ni double V nga groove. Next is T-joint. So for the T-joint, ang kalahian niya sa lap joint and T-joint is that there is perpendicular ang imuhang unsa connection. Let's say nakaduha ka steel plate, i-connect mo sila in perpendicular or perpendicularly. So imo ding i-weld diri sa ilahang edges. So T-joint na siya. T. So nag-form siya letter, sa nga letter. Letter T, letter T, letter T, letter T. Ay nga na ra. So, again, kung natay common nga na welding processes, tapos tay common nga type of weld, lap joint ang pinaka-common. Kani nga joint for welds. Okay, fillet welds. So, ang pagbasa di ay aniha kay fillet. Unsay fillet? Di ba fillet man na?
O fillet, kung pagkaon. Pero kung welds, fillet. Okay? Fillet. Okay. So, dire, theoretically, kanatong welded, di ba naman yun siya bump, di ba, dire? And dili na ni nato siya gina-consider sa actual. Okay? Nanuman, theoretically, kaning right triangle nga shape ato ang gina-consider. Kanilang na right triangle. Okay? Like kung example, kung nani mga curve diri na basin magamit ang calculus. Dili na. Sa atong gamiton diri, kanilang right triangle para ma-simplify na to ato ang equations. And mao po na siya sa NSCP, no? Ang katong iyahang mga codes dito is based sa fact nga triangular lang ang consideration sa mong welds. Kani. So kani diri mo nimong root, mo nimong base metal kani, tapos mo nimong faces, kani failure plane. Again, kani failure plane ha is 45 degrees ni siya always. Nakuha, kung 45 ni diri, 45 po ni diri. 45, 90. Overall, 180 degrees ang interior as sum of interior angles. Again, mo nimong 2, kani 2 ni siya 2. Tapos kani dito od kaning imong failure plane is mo nang equivalent si muhang ginatawag na effective throat. Again, effective throat T sub E. So the root of the weld is the point where the faces of metallic members meet. Okay, kani diri mga root kani. Okay, the theoretical root or effective throat of the weld is the shortest distance. Ang shortest distance aniha kani. Diba? Sinong calculus? Mapunat po nga sa right triangle, kaning, diba sa right triangle, kaning man na shortest. Pero dire, kani ang pinaka-shortest, charis. So, mo mo effective throat. This is the shortest distance from the root. Gikan sa root, okay, paingon sa kaning face. Okay, which is the hypotenuse na side sa triangle. Then the distance is taken as the leg size multiplied by sine 45 or 0.771 of your W. W mo ni mo hang kaning nga size. So weld, W or leg. Now, gipagunsa na to Excuse para me, ma-derive. Mark. Yes, sir. Yeah, I think it's already 10. Yes, sir. Yeah, so thank you for that initial presentation of your topic now, Engineer Mark. And we will see next meeting on Thursday. And after you is si Ma'am Lian. Yes, sir. Gamay na lang ni sir. Gamay na lang ni so mahuman siguro kay mga 30 minutes. Yeah. So after you, no, next meeting is si Ma'am Lian just to continue your topic and then si Engineer Puina Kilat. Okay, so though next week no is wellness week man siya. No, wellness week siya sa university but sa ato ang graduate studies, we need to meet up no for that because natay na miss nga class no last meeting na to, so we need to cope up on Thursday next week, so we will meet online on Thursday. So the sequence will be you, Engineer Mark, later followed by Ma'am Lian, then si Engineer Wina Kilat. Okay, so thank you very much, no, graduate students, for your presence today. I'll check your attendance already, no. So I suppose no you have observed nga naay uban yung classmate who wanted to enter the Zoom, but I reminded you last meeting that kung ang late ninyo is more than 30 minutes na, so dili na ako ipasulod sa Zoom. No, so that's why ang uban yung classmate wala na to sila kasulod. For those coming in, no, kato si Engineer T, I think si Engineer Dinlasa, I think si Ma'am Lian, no, na-check po na po ang inyong attendance while nag-present kay Engineer Mark. Okay, so see you next meeting, graduate students. Thank you and have a happy weekend. Thank you, sir.